Sakantiko rimchaksotaia ia gitalgipa video-na, da·alde ian information uiataienga ian. Ian da·alde maia ong·gen Meghalaya Police-ni ne. Meghalaya Police website-ni mo. List of candidate eligible for interview for the post of UB constable-ni ne, UB constable-ni interview-ni biming mo. Interview jemangan interview-na sokdoangachim, ia interview-na sokdoangna sing·gipani biming ia ne. Na·simang niangbo, joljol niangbo, na·simang video-ko mo. Video-ko joljol skip ka·gija niangbo na·simang mo. Niangbojok ne, iade page 12-san ne. Hai, an·ching joljol niangna mo video-ko. Da·sio tariatgipara UB, iade iara. O, da·sio tariatgipa, sorry, iade AB, dakgimin iade UB-ni ne, iade UB-ni ne. Page 12-san bang·ja iade, na·simang name dake niaibo. Dakgimin tango tariattaigen aro UB-ko da·o tariatenga. Dakgimin tango tariatna sing·gipade SI-ni ne, SI-ni ong·gen. Hai, na·songmo niaibo joljol. Page bang·ja iade. 12 page-an donmatchotaigen. Interview-ni date aro bajirang mo, date aro somairang ong·gen ne, dine. Badita tariko na·simang ga·aka niaibojok. Na·simang jemangan name dakatachim interview na·simang man·angtelaignok, ripengrang. Sakantinan ian congratulation, jemangan man·angachim. Na·simang police-ni kamko man·angachim. Interview name dakatjokode na·simang man·aignok mo. Iade page 12-san ne, bang·ja ne, ripengrang ne. Namnikgenchimode channel-koba subscribe aro like aro share ka·na gita gualnabe maina ian dake dakgipa information uiatgipara information-rangko nangchongmotgipako na·simang share ka·atbo mo. Angni ku·sikrang mistake ong·e na·simang kema ka·pachina. Anga ku·sikan aganspretaienga ne, na·simang kema ka·bo, ma·sichakaibojok. Maina anga scale dangkel tarienga mo. Tarina nanga bang·enga, anga iako matchote tarigen. Iade ian UB-ni ne, UB-ni ne, SI ong·ja, UB-ni ong·gen iade ne, UB constable-ni ne. Shillong aro Turani ong·gen iade ne. Turade iano Goiragre. Bang·batan ma·sia mo. Bon·aha page-de na·simang sakantikon mitela nisoanina mo. Bon·jok page 11-sankon. 12 donga gita nikachim anga. 11, o, 12 donga ia. 12 donga mo. Na·simang banoba taljagenchimode na·simang Meghalaya Police website-chiko napange na·simang nina gita man·gen, indiba cyber namja ne, uchide ne. Nisoengba sakantikon dingtangmancha mitela, banoba angni aganani mistake donggenchimode kema ka·pabo sakantian mo. Sakantinan namgipa wal ong·china, namgipa sal ong·china sakantinan all the best mo.